Bonjour les élèves, un exercice d'examen 2016 rattrapage pour la radioactivité et la masse d'énergie, examen de PC avec des modifications. Donc l'exercice est le voilà. Donc هنا 2006 rattrapage ولكن زدنا فيه بعض الأسئلة. Le noyau de sodium Na2411 se désintègre au noyau de magnésium Mg2412 avec production d'une particule X. Identifier la particule X et préciser le type de radioactivité de sodium 24. Calculer en MeV l'énergie libérée lors de cette désintégration. Déterminons en joules par nucléon l'énergie de liaison par nucléon E de noyau Mg2412 lorsque le noyau de magnésium 24 est dans l'état excité. Sa transition vers l'état fondamental s'accompagne de l'émission d'un rayonnement électromagnétique, voire diagramme d'énergie ci-dessous. Écrire l'équation de transformation du noyau de magnésium de l'état excité à l'état fondamental, préciser le type de radioactivité, déterminer l'énergie de cette transformation, calculer la fréquence mi du rayonnement émis, trouver le nombre de noyaux qui restent à l'instant t égal à 3 taux en fonction de N0 et les données. Les en gras au noir foncé راهم les questions اللي زدناهم. Donc غادي نحاولوا ناخذوا الجواب. عندنا le noyau de sodium Na2411 se désintègre au noyau de magnésium Mg2412 avec production d'une particule X. Na كيتحول Mg وكيعطينا واحد X. Identifier la particule X et préciser le type de radioactivité de sodium 24. Donc pour correction, Na donne Mg plus X. Donc les lois de Sourdis disent la conservation de A24 plus A est égal à 24. Ce qui donne A est égal à 0. Je dis 0 plus 24 est égal à 24. 12 plus Z est égal à 11. Ça veut dire Z est égal à moins 1. Ou bien Z est égal à 11 moins 12. A est égal à 24 moins 24. Donc A égale à 0. Z est égal à 11 moins 12. تعطينا moins 1. باش نجمعوا moins 1 plus 12 تعطينا 11. Donc la particule elle est X moins 1 0. Ça veut dire un électron. L'électron il a moins 1 0. Il a qu'un plus 1 0 positron. Il a qu'un juge 4 l'hélium alpha. Donc le type de la radioactivité est bêta moins. Donc nous avons la deuxième question. Calculer en MeV l'énergie libérée EL lors de cette désintégration. Pour calculer l'énergie libérée, il faut calculer l'énergie de la réaction et faire la valeur absolue de cette énergie. Donc l'énergie libérée est positive. Voilà. Donc d'abord c'est l'énergie négative علاش حيت c'est une énergie libérée. Donc نحاولوا نصايبوها هنا هي عندنا هي l'équation اللي عندنا هي هذه. Donc pour calculer delta E, donc pour calculer l'énergie de la réaction, il y a delta E, il faut faire sommer les masses des produits moins les masses des réactifs multipliées par C au carré. Donc on a la masse ديال Mg نزيدو عليها la masse de l'électron هو في النواتج تنجمعو كتل النواتج نقصو منها la masse des produits. La masse des réactifs, la masse des produits moins les masses de réactifs. هذه كنسميوها delta M, la variation de la masse au cours de cette réaction multipliée par la vitesse de la lumière au carré, la célérité de la lumière au carré. Voilà. دونك حنا خصنا نمشيو نشوفوا المعطيات اللي عندنا عطانا لا ماس اون يونيتي دو ان ا لا ماس دو ام جي اون يونيتي اي لا ماس ديليكترون هي اللي عندنا 0.05 اون يونيتي. دونك هاد اليونيتي خصنا نضربوها في 931.5 ميف سي او كاري باش نحولوها للميف الميف. فوالا دونك غادي نخدموكم نكملو هنا.
دونك هنا غادي نحاولو نديرو النتيجة اللي عندنا. دونك هي دلتا او est égal لا ماس دو ام جي اون unité هي هادي، هي غنزيد عليها لا ماس دو الالكترون اون unité هي، ونقسم لنا لا ماس دو ان ا اون unité. هادو دابا هي بماذا؟ بالunité multiplié par c au carré. حنا غادي نخرجوها بالماف multiplié par c au carré. دونك فوالا. دونك هنا نشدو هاد لا ماس هادي ونحيدو لينيتي ونبدلوها ب 931.5. كنعاود نكتب هاد لي ماس اللي درنا هنا بطبيعة الحال ايكال هيا، وهاد لونيتي غنضربوها نحولوها ب 951.3. 951.3 هيا. واش غادا تولي لنا؟ غتولي لنا ماف. دابا هاد لونيتي تنحولوها لماف بار سي او كاري، غتصبح لنا ماف سي موان 2، وهادي سي او كاري غادي ترجع لهنايا سي موان 2 نسيت موان. باش نفهمو هادي هي لونيتي دو ماس اتوميك. دونك هاد سي او كاري مع هاد سي او كاري غادا تمشي غتخرج لينا الحساب اون ماف. فوالا الحساب ديالنا هو هذا، غتخرج لنا دلتا او ايكال ا موان 5,514 ميف ابوبري. بزاف لي فيرغول، بزاف لي شيفر ابري لي فيرغول. دونك بور كالكولي لينيرجي libérée c'est quoi l'énergie libérée est égale la valeur absolue ديال هاد دلتا E. Donc la valeur absolue de quoi? De delta E. شنو تتساوي la valeur absolue ديال دونك هادي هي كيفاش غنحسبو لينيرجي. دونك كنشوفو الجواب اللي درنا هنا. فوالا دونك هادي ليكواسيون عاودتها، هادي نيت حيت اكس ا زد بدلتها بالالكترون. دونك لا دوزيام كيستيون لينيرجي دو لا ديزانتيغراسيون، يعني تاع التفاعل اللي عندنا ديال النشاط الاشعاعي، هي لا ماس دي برودوي صافي لا ماس دو ام جي بلس لا ماس ديليكترون موان لا ماس دي رياكتيف اللي هو لا ماس دو ان ا، لو تو ملتيبلي بار سي او كاري. دونك عوضنا وضربت مباشرة 931.5 وغادي تخرج ليا اون ميف، لان السي او كاري مع السي او كاري كما شفنا غادي تمشي. دونك هي دابا الا بغيت لينيرجي ليبيري هي لا فالور ابسولي دو دلتا او هي 5,514 ميف. دوزون لا دوزيام كيستيون ou bien troisième question. Déterminer en joules par nucléon l'énergie de liaison par nucléon E du noyau Mg. هي l'énergie de liaison par nucléon. طاقة الربط بالنسبة لي هو هي كتسمى بالعربية. دونك هما كتبوها بالطريقة بحال هكذا، واخا كتبتيها انت بشي طريقة أخرى متهمش. هاد او هي EL l'énergie de liaison divisé par A. L'énergie de liaison EL شنو كتساوي هنا؟ يعني Z la masse de proton plus A moins Z اللي هي N A moins Z تحفظها fois la masse de neutron ناقص la masse ديال لو نوايو étudié غنسميه X. باغ اكزومبل الا كنا كنهضروا على ام جي غيكون عندنا هاد X هو ام جي،
إلا كنا كنهضروا على الأورانيوم، هاد إكس هو الأورانيوم، لو تو ملتبليي بار سي أو كاري، هادي كنسميوها ديفو دو ماس دلتا ام. دلتا ام بعض المرات كنسميوها ديفو دو ماس بالفرنسية أو بالعربية النقص الكتلي. إذا هاد العلاقات غادي تحفظهم، غادي تحسب او ال بهاد لا غولاسيون هادي، ماشي لا غولاسيون اللي درنا قبيلة، و او ال على ا كنسميوها يعني énergie de liaison par nucléon مقسوم على لو نومبر دي نيكليون اللي هو ا. l'unité ديالها ميف بار نيكليون، او ال ديما بوزيتيف، او ال على ا توجور بوزيتيف. دونك انا نشوفوا الجواب هنا. دونك l'énergie de liaison حافظينها او ال est égal à z في la masse de proton زائد a moins z في la masse de neutron ناقص la masse de x. دابا عندنا l'énergie de liaison de mg هادي، دونك mg 24 دوك x غنعوضوها ب mg. دونك كنعوضو بالارقام 12، ها هي 12 هي زاد هي الرقم التحتاني، 12 ملتبلي بار لا ماس دو بروتون اون يونيتي عطاها لينا، بلس ا هي 24 موان زاد اللي هي 12 24 موان زاد ملتبلي بار لا ماس دو نوترون تا هو عطاها لينا، ملتبلي بار لا ماس دو مغنيسيوم ملتبلي بار 931.5 حيت هادو l'unité. On va convertir l'unité en MEV par C au carré. C au carré غتمشي مع C، C moins 2 تمشي مع C au carré وغادا تخرج لنا بالميف. دونك إلا رجعنا للمعطيات كلشي عندنا هي لا ماس ديال NA 24,493 unités، la masse de neutrons et la masse de protons. كلشي عندنا ليني التحويل ها هو، والاخر كلشي عندنا ما نحتاجو حتى حاجه اخرى. دونك l'énergie de liaison par nucléon، l'énergie de liaison par nucléon ها هي او داروها مايله، انت غديرها مايله، داروها مقاده غديرها مقاده، انت تتبع ليكزيرسيس كيف ما دار رمز ليها. هي في الاصل كنحفظو حنا او ال على ا ويسميها هنا اللي بغا تنتبعوه. دابا هادي او بالكتابه ديال اليد، او ال على ا. اذا ها او ال عندنا نقسمو على ا، شنو هو هاد الفوقاني 24 في الحالة ديال ام جي. دونك ها هي 198.24 ديفيزي بار 24 تخرج لنا 8.26 ميف بار نيكليون، ديما هي تتكون قريبة ل 8. توجور هاد لي دوز انرجي بوزيتيف. دونك هنا 8.26 ملتبلي هو بغاها بالجول، دونك حنا عندنا الميف هي 1.6 10 على بوسونس موان 13، حنا نحفظوها ولكن مع ليكزامان راه عطاها لينا لينية التحويل، هي ميف 1.6 10 موان 13. دونك غتخرج لينا 1.32 10 موان 12 جول بار نيكليون. هذه هي لينيرجي دو ليزون بار نيكليون. فاش كتفيدنا لينيرجي دو ليزون بار نيكليون؟ هي في استقرار النواة. تيقول لنا لو نوايو لو بلي ستابل هو اللي عنده هاد او ال على ا كبيره. انت تتقارن بزاف لي نوايو، شكون اللي عنده او ال على ا كبيره؟ هو لو نوايو لو بلي ستابل كي ا لو بلي غروند فالور دو او ال على ا. ما قالهاش لينا هنا في ليكزيرسيس حيت ما عندناش مع من نقارنو. دونك حتى لهنا مزيان. Lorsque le noyau de magnésium 24 est dans l'état excité, sa transition vers l'état fondamental s'accompagne de l'émission d'un rayonnement électromagnétique. Voir diagramme d'énergie ci-dessous. في بعض المرات كاينين بعض ام جي اللي تيتنتجوا على إلا مشينا حنا كان عندنا الصوديوم Na2411. Elle va se désintégrer et donne Mg plus يعني des bêta moins des électrons. Il y a parfois Mg هذيك ما تنتجش لينا في l'état fondamental، كتنتج في un état excité عندها une grande énergie. ديك الساعة كنرمزو لها ب Mg étoile. لاحظ هو دار لينا Mg étoile pour que cet excès d'énergie يعني تحيد ليها غادا تحول لينا ل Mg في l'état fondamental وغادا تبعث لينا des rayonnements gamma. Ce sont des rayonnements électromagnétiques de petite longueur d'onde. Écrire l'équation de transformation du noyau de magnésium de l'état excité à l'état fondamental, préciser le type de radioactivité. هي MG2412 étoile غتعطينا نفس لو نوايو MG ولكن son étoile plus un rayonnement gamma.
علاش عندها ان اكسي d'énergie. هاد l'excès d'énergie elle est cédée à se forme des rayonnements gamma. كترمي لينا هاد l'énergie elle perd son énergie يعني se forme des rayonnements gamma. يعني لاحظ معنا هاد rayonnement gamma ما كتغير لا A تتبقى A 24 وحتى Z 12 كيخرج لنا غير ريون غاما بحال شي مكان سخون وتحيدات منه السخونيه فين مشات على شكل دي رايونمون انفراروج باغ اكزومبل. هنا كيخرج لنا دي رايون غاما. هادي هي لا رياكسيون اللي عندنا. السؤال اللي جاي قال لنا écrire l'équation de transformation de noyau magnétique à l'état excité et à l'état fondamental. Préciser le type de radioactivité. La radioactivité est gamma هنايا tout simplement نقولو gamma. Le type de radioactivité est gamma. Donc nous déterminer l'énergie de cette transformation. Et pour déterminer l'énergie de cette transformation, on fait l'énergie finale moins l'énergie initiale. الطاقة النهائية ناقص الطاقة البدئية. حنا ملي مشات لينا l'atome كانت le noyau est excité, son énergie en MeV égale à 1,37 MeV. Lorsque elle perd son énergie, elle devient à l'état fondamental, l'énergie de cette noyau est 0. Donc la différence de ces deux énergies, il y a l'énergie de transformation. L'énergie finale c'est 0 moins l'énergie initiale 1,37. Donc delta E égale l'énergie finale moins l'énergie initiale. ديما في الدياغرام هادشي اللي كنديرو. السهم فين مشى تنديرو l'énergie فين وصل ليها ناقص l'énergie منين بدا وكنعوضو كتخرج لنا بارفوا نيجاتيف moins 1,37 MeV. علاش حيت هادي سي l'énergie عاوتاني ليبيغي اللي نيجاتيف. Donc, il y a l'énergie de la réaction, les tlabna. Donc, déterminer l'énergie de cette transformation. Quelle est la fréquence mu de rayonnement émis? C'est-à-dire qu'il y a une qaïda في آخر الدرس هي اللي غادي نستعملوها هنا الدروس الأخرين في لا ميكانيك دو نيوتن في آخر الدرس عندنا في بكالوريا. Donc, l'énergie d'un photon, طاقة للفوتون هي H constante de Planck multipliée par la fréquence H nu اللي كتساوي H وهاد la fréquence c'est C divisé par lambda. H c'est على lambda. Donc H nu حيت حنايا عندنا C هي lambda fois nu. Donc هنا إلا بغينا nu هي C على lambda حيت C est égal à lambda fois la fréquence. Donc il a pris la fréquence et c'est sur lambda. Voilà. Donc هذه هي les relations اللي شفناهم في آخر درس. Donc l'énergie de photon de rayonnement زعما في هذه الحالة est égal à H nu. حنا بغينا nu تردد. Donc هي donc من هذه العلاقة غادي نستنتجو التردد est égal à E divisé par H constante de Planck. Donc c'est une relation فقط تنحفظوها وكنخدمو بها. Donc هي E بعدا خصنا نحسبو l'énergie positive ديال le photon est égal à la valeur absolue de l'énergie يعني trouvée dans la question 2.4 est égal à H fois la fréquence constante de Planck fois la fréquence. Donc là donc avec E est égal à la valeur absolue de 1 moins 1,37 c'était 1,37 MeV. Donc nu est égal à E divisé par H ونحسبوها. دونك هادي راه في آخر الدروس تاع الميكانيك عندنا هاد العلاقة إلا وصلناهم إن شاء الله. دونك نشوفو يعني السؤال الموالي calculer trouver le nombre de noyaux qui reste à l'instant T égal à 3 taux en fonction de N0. هاد taux c'est quoi taux? C'est la constante des temps. واضح. taux est égal à 1 sur lambda où n هي n0 l'exponentielle moins lambda t. كنحاول نديرها مباشرة هنا هي n كتساوي n0 l'exponentielle moins lambda t pour t égale à 3 taux avec taux est égal à 1 sur lambda. Constante radioactive هي lambda. taux est égal à la constante du temps. نعوضو هاد t
هنا غادي تولي لنا ان كتساوي ان زيرو ليكسبونونسيال موان لامدا تي هي 3 طو. دونك ان ها هي ان زيرو ليكسبونسيال انا كبرتها باش يبقى لينا هذا الفوق ناقص لامدا تي موان لامدا فوا 3 طو. هذا تي عوضنا ب 3 طو. هاد طو نقدر نعوضها بواحد على لامدا هنا. دونك هادو كلهم فوق ليكسبونونسيال. انت باش تكتب اكتب هاد ليكسبونونسيال كاع دا كبير ودير هنا هادي. دونك هاد لامدا غادا تختزل مع هاد لامدا وغيبقى لنا ان هي ان زيرو ليكسبونونسيال موان 3. سير الآلة الحاسبة ديالك قلب على ليكسبونونسيال موان 3 شيفت الين دير موان 3 ايكال غيخرج لك 4,98 10 موان 2 ابوبخي 0,0498 اكسيتيرا. نعوضوها هنا. دونك ان est égal à 1 0 والاكسبونسيال موان 3 هو هذا. إلى اللقاء في تمارين أخرى إن شاء الله.